Saluton al ĉio, jen ni vodia via dio. Hodiaŭ nokte mi simple volas paroli pri la hazardaj aferoj kiuj okazas mia vivo lastatempe. Kompreneble mi ne povas filmi ĉion, ĉar mi ne ĉiam havas kameraon ĉemane. Do mi simple parolos pri tio nun. Do unue, kio okazas? Unue mi devas kontroli ĉu mi zomis. Jes, mi akcidente faris tion. Do kio unue okazas? Vi jam scias ke mi multe prilaboris la Esperanto-domon kun Dima kaj Kaja, ni renovigas la gastĉambron. Mi faris tion dum kelkaj semajnoj, ĉiam semajnfine, ĉar tiam mi havas liberajn horojn, mi supozas. Sed ĉi semajnfine mi ne povas labori tie, ĉar fakte gaston venos kaj li uzos la ĉambron, do mi simple ne povas labori dum li dormas, kompreneble. Do krom tio, antaŭ tri semajnoj Dima proponis, ke ni starigu studorondon por komencantoj, freŝbakitoj, kaj ni kontaktu homojn kaj ni fakte faru ĝin meze de la semajno, kiu estas tute nova afero, ĉar preskaŭ ĉiam kunvenoj esperantaj ĉi tie okazas semajnfine. Do unue mi pensas nur eble ĝi sukcesos, se mi provos, kio povas okazi. Se mi ne farus ĝin, verŝajne Dima pli kaj pli kaj pli ĝenus min pri tio. Do mi decidis, bone, mi cedas, mi faros ĝin. Do dum la unua kunveno mi ne atendis, ke multe da homoj venus, do mi iris tien. Kaja venis kaj Dima venis kaj neniu alia. Estis giganta fiasko. Do mi iris tien, mi staris tie dum 30 minutoj kaj mi pensas, nu fek al ĉi tio. Do mi kaj Kaja ni iris al feka kabab bello kaj ni simple kune manĝis kaj diskutis esperantajn aferojn. Sed tiam Dima diris kaj proponis kaj li vere ne proponis, li devigis min: vi devas denove fari ĝin. Mi ne scias kiel fari rusan akĉenton. Vi devas denove fari ĝin. En Esperanto estas tro malfacila. Ni decidis, ke ni denove faros ĝin, kaj ĉi-foje unu el la aliaj esperantistoj li diris: nu, mi bone reklamos ĝin. Kaj mi diris: ne, bone. Kaj tiam kvin freŝbakitoj fakte venis, kaj kelkaj el ili jam estas mezparolantoj kaj antaŭe mi neniam vidis ilin, kaj estas ege interesa. Ĉiuj el ili lernas Esperanton per Duolingo kaj fakte ili uzas Amikumu, kaj ĝi simple estas giganta sukceso, tute neatendita, kaj ĝi bone progresis. Kaj tiam hieraŭ nokte ni denove faris la kunvenon, kaj ĝi estas des pli sukcesa. Entute 6 homoj venis, kaj dum la unua horo ni simple gramatikumis pri diversaj aferoj, kaj tiam dum la dua horo ni simple konversaciis per Esperanto. Kaj fakte la konversacioj bone iris, preskaŭ ĉiuj povas teni konversacion. Kaj mi kredis, ke ĝi estas tre bona sukceso, ne nur pro tio, ke ni havas novan kunvenon kaj novaj homoj venas, sed ĉiuj el ĉi tiuj homoj estas preskaŭ je la sama aĝo kiel mi, do ni havas multe da komunaj interesoj. Kaj post tio Dima diris: mi estas oldulo, mi devas iri hejmen, do bonvolu eliru el la Esperanto-domo. Do ni eliris kaj li ŝlosis la Esperanto-domon, kaj mi proponis: ĉu vi volas manĝi kune, ĉar mi ancora ne vesper mangis, do ni iris al la drinkejo, ĉiuj el ni. Kaj ni simple sidis tie dum horoj kaj parolis Esperanton kaj diskutis diversajn hazardajn aferojn. Kaj mi kredis, ke la kunveno mem preskaŭ atendiĝis ĝis la nokto fin. Ĝis la nokto fin. Do ĝi bone iris, kaj mi tre ĝojas pri tio, kaj mi antaŭ ĝojas la sekvan kunvenon. Kaj fakte, kiam mi foriris de tie, mi iris kun Kaja, kaj ni iris al stacidomo, kaj kvazaŭ Dio volas veni nin, ni preskaŭ karamboliĝis kontraŭ alia esperantisto, junulo, kiu tre bone parolas Esperanton. Ni jam konas lin, ni ne vidis lin dum jaroj. Kaj li diris: oh, saluton. Kaj ni komencis paroli Esperanton, kaj tiam li diris: nu, fakte, eble mi venos al kunvenoj estonte. Do estas kvazaŭ preskaŭ ĉio iris bone samtempe. Do krom tio, tiuj du aferoj, mi forgesis pri tio, kion mi jam diris, ne gravas. Mi ricevis telefonvokon hieraŭ, kaj ĝi venis de: ĉu vi ĉiuj memoras, ke antaŭ kelkaj semajnoj mi iris al tiu lernejo kie oni instruas homojn fariĝi programistoj por videoludoj? Do oni telefonis al mi kaj diris: nu, fakte ni nuligis la kurson, do ĉi-jare ĝi ne okazos, eble sekvantjare okazos. Kaj mi diris: nu, bone. Ĉar mi pensas, ke povus esti ege interesa, do mi iomete malĝojas pri tio. Sed samtempe, antaŭ kelkaj semajnoj, mi submetis min aŭ kandidatiĝis al aktora lernejo, ĉar mi volis daŭrigi mian laboron en la aktora kampo, mi supozas, ĉar YouTube-mado vere ne estas aktorado, ĝi simple estas YouTube-mado. Kaj la lernejo fakte interesiĝis pri mi, kaj tio estas bona afero, ĉar ĝi estas unu el la plej prestiĝaj aktoraj lernejoj ĉi tie. Do oni sendis al mi skripton kaj diris, ke mi devas parkeri ĝin, kaj sekvant merkred... ne, ne, sekvant
mad nocte, fec tio esas granda vorto por el diri. Mi devas iri al ĉi tiu lernejo kaj estos aktoro tie, kaj mi devas aktori kun ili kaj kompreneble la estroj sidis tie kaj diras: mi estos tre prestiĝa reĝisoro kaj mi kredas iu dia vi povas esti la sekvanta Tom Cruise. Nepre, envenu, envenu, venu al nia lernejo, donu al ni iom da prestiĝo. Kaj tre baldaŭ mi komencos mian anglan kanalon, ĉar mi intencas fari tion antaŭ longe, sed mi ne havas la tempon. Sed se mi iros al ĉi tiu lernejo por aktoroj, mi fakte volas havi ankaŭ anglan kanalon, ĉar tiam mi devas kompreneble pli kaj pli reklami min en tiu komunumo. Krom ĉio ĉi tio, lastatempe Amikumu estas ĝisdatigita. Se vi ne provis la plej lastan version de Amikumu, nepre vi devas provi ĝin, ĉar nun ĝi havas kelkajn novajn funkciojn kaj mi ne scias kiam vi ĉiuj laste uzis ĝin. Sed nun ekzistas nova funkcio kiu nomiĝas la fluo. Kaj en la fluo vi povas afiŝi publikajn mesaĝojn kaj aliaj proksimuloj povas vidi ĝin kaj kompreneble vi nur vidus mesaĝojn en tiuj lingvoj kiun vi parolas. Kaj krom tio vi povas prikomenti la mesaĝojn de aliaj homoj. Kaj nun ĝi multe pli aktivigas la apon kaj kreas tre interesan etoson. Do se vi ankoraŭ ne provis ĝin lastatempe, nepre elŝutu ĝin denove kaj provu ĝin. Kaj tio estas ĉio por ĉi tiu filmo. Mi ne scias kiom longe ĉi tio daŭros, eble mi fortranĉos kelkajn partojn. Do se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi starigos Esperanto-studrondon ĉe vi. Eble vi ŝatus tion. Tio vere ne estas minaco. Ne gravas.